ehituse üks pahupool on see, et vanematel majadel võib teinekord vundamentidesse ja seintesse tekkida praod. Uuematel majadel on juhtunud ka seda, et põrandad vajuvad ära. Mida teha, et selline olukord ei muutuks majale ohtlikuks? Millest selline pragude tekkimine võib olla tingitud? Selline pragude tekkimine võib olla tingitud tavaliselt kas nõrkadest aluspinnastest, kõrvale ehitatavatest uutest hoonetest või siis teinekord ka ehitaja poolt natukene ebakvaliteetsest tööst. Mida ette võtta? Esimese asjana peaks välja selgitama, milles on probleem. Kas on ära vajunud siis aluspinnased, on kuskil tekkinud pinnase liikumised või siis on nii öelda jäetud tihendamata ehituse käigus pinnased. Kui on tuvastatud probleem, siis esimese asjana kindlasti stabiliseerida olukord. Ja siis juba teise lahendusena, kui on võimalik, siis ehitis või konstruktsioon uuesti loodida. Kuidas stabiliseerimine käib, see esimene etapp? Esimese etapina stabiliseerimisena me suudame stabiliseerida pinnaseid kuni 13 meetri sügavusele ja me stabiliseerime pinnaseid geopolümer vaikudega. Meie tehnikud tulevad kohale, uurivad kuni 15 mm läbimõõtudega augud, on see siis fundamendi alla, läbi põranda, olenevalt olukorrast ja seejärel nad süstivad pinnasesse geopolümer vaike. Ja see siis teeb selle aluspinnase tugevaks, ta enam kuskile midagi ei lähe. Just, et esmajärjekorras, kuna geopolümer vaigud alati liiguvad väiksem vastupanu suunas, esmajärjekorras me liigume sügavusse, ehk siis stabiliseerides pinnast, seejärel liigume külgedele, andes pinnasele kandevõime ja siis liigume üles, nii-öelda uuesti loodides siis seda konstruktsiooni. Geopolümerid on paisuvad vaigud ja läbi selle paisumise me kontrollime kogu seda tõstmist samaaegselt laserloodidega. Oma tõsteid me kontrollime plus-miinus 1 mm. Ja kõige sellisem täpsem töö, mis on tehtud, on plus-miinus 0,5 mm. Kuidas on aga vanade majadega lood? Muinsuskaitsealuste majadega nendes on tihti peale väga palju pragusid. Kas need vanad praod tõstate ka kinni? Üldjuhul me tõstame vanad praod tagasi, kuid vanade majade puhul me alati vaatame 10 korda üle, sest et võimalus on see, et kandekonstruktsioonidel on raskused ennast ringi mänginud ja tagasi tõstmine ei ole enam ostarvekas, vaid pigem ostarvekas on stabiliseerida olukord, et vajumine edasi läheks. Kui kaua see aega võtab ja kui mahukaks see pererahva jaoks see töö läheb, et välja kolida, sisse tagasi kolida? Kogu meie tehnoloogia põhinebki sellel, et me võimalikult vähe häirime klienti. Ehk siis tegelikult kliendil ei ole vaja ei mööblit või siis tööstusvõnnetes või ladudes siis oma inventari välja viia. Et oma töö me teeme ära eramajade puhul näiteks seal päeva kahega ja nad ei pea mööblit välja viima. Fundamentide kindlustamiseks ja stabiliseerimiseks on ka teisi tehnoloogiaid, kus fundamentide alla ehitatakse vaiad. Kui nüüd neid tehnoloogiaid ja teie tehnoloogiaid võrrelda, siis mis seal vahet on? Oma tehnoloogias me teeme samuti vaiasid, sest vaiatehnoloogia on väga hea tehnoloogia. Ja erinevus on selles, et kui traditsiooniline vaiamistehnoloogia töömahukus võib olla nädalaid, siis meie tehnoloogia puhul on tööajaks võib olla päevi ja pärast ütleme järel parandus on palju väiksem. Kokkuvõtteks tahaksin öelda, et kui teie huvisfääris kuskil on mõni maja, kus on seintes fundamentides praod põrandad on ära vajunud, siis nüüd teate, et on olemas tehnoloogia, kuidas seda kõike korda teha.